Pamiarsa, ring sajeroning pamargin acara pariwisata, kajantenang mawesana antuk nincapang okupansi utawi tingkat hunian kamar hotel ring Bali. Wewidangan ITDC ring Nusa Dua kakantenang karajeg saking pangrauh wisatawan Tiongkok. Ring kawentenan tingkat hunian kamar hotel utawi okupansi ring wewidangan Nusa Dua utawi Indonesia Tourism Development Corporation, ITDC, kantos 86%. Direktur Konstruksi dan Operasi ITDC, Ngurah Wirawan maosang, kawentenan puniki kabaosang becik, mawinan okupansi vila sayan kirang, samaliha ring hotel rata-rata kantos 86%. Rauh mangkin okupansi ring hotel berbintang antuk panyuan kamar hotel akehan saking wisatawan Tiongkok, inggih punika 24%, miwah sane tiosan saking Australia, Amerika, Rusia, miwah Perancis. Kawewehin anggannyane nyanggra becik ring kawentenan puniki, mawinan wewidangan ring Nusa Dua sampun ketah kauningin madue tingkat hunian rata-rata langkungan 72%. Para wisatawan sane rauh sadurungnyane sampun uning indik kawentenan event sane ngwenang ipun nginep irika. Kami terus terang bersyukur, Nusa Dua sebagai sebuah kawasan yang memiliki tingkat hunian rata-rata di atas 72% selalu mendapatkan apresiasi karena selain merupakan tempat menginap, tempat berinteraksi, tempat melaksanakan konferensi yang nyaman, juga memiliki fasilitas-fasilitas hiburan yang nyaman dan menarik. Peningkatannya setiap tahun rata-rata okupansi kami antara 72 sampai 80%. 86 sekarang ya, 86%. Sajeroning kanggen genah pariwisata, Nusa Dua taler kanggen pinaka genah pamargin event miwah konferensi internasional ring ITDC Nusa Dua, irika taler wenten Pulo Nusa Gede utawi sane ketah kabaos Peninsula Island, pinaka genah pamargin atraksi wisata sakadi Nusa Dua Fiesta, yoga miwah festival sane tiosan antuk ngedautin manah wisatawan. Indra Wijaya, Bali TV.